Rimchaksoa changsatia gitalgipa video-na, demna angni biming Hilbar Marak ong·a, angni SKM, angni Jimix TV YouTube channel-ko, demna anga saksa A·chik YouTuber, demna sona dingtang dingtang skini video-rangko panan ra·baronga, demna da·o an·ching copyright strike aro copyright claim-ni gimin joljol niangen, copyright strike-ara mai daka, copyright claim-ara mai daka, aro mai dake nama namjani gimin joljol niangen, demna da·osani channel-ko visit ka·chengode mo, da·osani channel-ni iba chengode angni video-ko nichengode na subscribe ka·na galnabe gital mande ong·ode, maikai gital update video-rangko on·sona gita, anga degen na·sona skiani dingtang dingtang video-rangko panan ra·baronga, demna basako gitrangko upload ka·a, demna nibanga bang·bate skiani video-rangko upload ka·bata mo, demna ate da·o joljol niangna mo. Skangba degina hon dake agana sikengan, na video-ko ningon bone nina konabe. Mainanoba bone nijana hong mamungko ma·sija mande comment ka·eming dake sing·gen mo. Ma·sija angade me dakanirang sing·gen, niba na·song ma·sija ong·oba nang·hong pangnan joton ka·bo na·song video-ko bone nina na·song mo. Ja·manosa je sing·na nangko sing·bo gimikkon damde askarang sing·e roaia, megrang sing·e roaia mo. Dake mingna na ninga ong·ode video-ko pangnan jeni video-ko nibo bone nina gualnabe. Dake na·song joljol da·o ibana mo. Dake na·song da·o copyright claim-ni gimin a·bachenga, dake tangako ja·mano copyright strike-ni gimin aganengen mo, copyright claim-ara maia mo. Dake copyright claim-ni aganengon, na·song copyright claim de na·song haida bang·batan ma·sinaba donga, deba bang·batan ma·sijanaba donga, deba na·song je ma·sijana na·song samo na·song aganatenga anga. Deba na·song mongsongbate YouTube chalaigipa gitalrangna mo, YouTuber gitalrangna, bisong mistake-ko dakaia bang·batan mo. Demna na·song dia agana sikenga. An·ching copyright claim ong·a na·song miakna nanggen. An·ching gipinni music-ko mo, gipinni music-ko use ka·enga ong·ode, gipinni content-kosa upload ka·enga ong·ode, nangko copyright ong·gen. Copyright ong·ode miakana, na monetization ong·jokode, na tangkakoba earning ka·enga ong·jokode, nangni ua use ka·gipa video viral-ba ong·jok, aro dakpile views-ba bang·e man·jok, indiba uanora miakana. Nangni earning nang·na ong·joa mo. Je nangni jakkalgipa, nangni jakkalenggipa content, gipiniko jakkalenggipa, uanonasa nangni earning de re·anggenok mo. Na·a gongsaba man·jojok, bijisa earning re·anggenok, nangna loss ong·genba mo. Unigimin na·song copyright claim ong·ode na·songna on·tia ian man·dikala mo. Demna mamung diba effect ong·ja, na·songni effect, nangni channel-ade effect dongja copyright claim de. Indiba ian aganenga. Indiba miakana an·chingni indin views bang·e man·gipa loss ong·skagen mo upload, minte an·chingni je video gipiniko content-ko upload ka·eba mo. Ua music-ba ong·bo, video-ba ong·bo, ua je uni nokgipanasa mo, je nangko copyright claim ka·eba uanasa re·anggenok mo gimikan nangni revenue gimikde ua video-ni revenue gimikde bina share ong·angenok mo. Indiba na·song dake dakna gita man·gen mingsa. Na·song biko namnika ong·ode mo, bia namnika ong·osan indiba ne. Bina na·a email ka·na gita man·gen mo. Email-kora baniko man·gen chanchingen na·song. Je nangko copyright claim ka·aton mo, copyright claim ka·engo na·song ka·mao email-ko nikongo na·song email bini sokbagen nangko indakgipa amika@gmail.com maiba .com ine nakatgenba mo. Ua nangko, maina nangko copyright claim ka·a, mainanoba bichi upload ka·a dongsoani gimin, aro bian bini music video an·tangni content ong·ani gimin nangko claim ka·anigimin nakatgenba mo, unigimin na·song ua email-ko copy ka·emingna na·song uako miakna gita man·gen, bina email ka·na gita man·gen, nang·na half, angna half ineming na·song ka·na gita man·gen, ba bia namnika ong·osane, namnikja ong·ode baniko mo, namnikdratnade man·ja, ida bia on·a ong·ode half, half percent, half percent ra·na gita man·gen, demna on·ja ong·ode baniko mo, dake mingna ian de aganatengane. Na·song, dake dakengon, mitamde chanchinaba donga. Are gipinni music-ko content-ko upload ka·ba ong·jode, angara channel-an, angni channel-ara monetization-ba ong·kuja, mangba ong·jo, angni pikra mai dake angni tangkako ra·anggen ine chanchingen na·song. Indiba miakana. Nangni channel monetization-ba ong·kuja, mamung advertise-ba nakatja, advertise de nakatjoa, monetization nakatjoa mo, dake mingna ian dake aganateng na·songnaba ne. Dake ong·oba, dake ong·aia. Mainanoba, nangni review ong·motingo nangni channel monetization ong·na skang miakana. Nangni monetization ong·na ong·motingo monetization ong·na neng·ninga. Monetize ong·gijaba dongchipaigen, diba ong·oba ong·aigen, ong·jaba ong·jan. Diminte, baskobade monetization-ba ong·na neng·aia, baskobade ong·aia. Dimna copyright ong·on, nangni channel je video upload ka·gipa gimikan copyright ong·jokode maina, uade monetization ong·na neng·aenok. Mainanoba gipinni video-ko use ka·emingna na·ade jakkalenga inemingna maibagen diba. Iaode 100% de agana man·ja. Maibanide monetization ong·joanide agana man·ja. Monetization-ba ong·aia. Mainanoba uan iakode an·chingde ma·sija mo YouTube team-rangsa ma·sia ini giminde. Imina 100% de agana man·ja iani giminde mo. Copyright claim-rara ong·oba monetization ong·aigen. Ong·janaba donga, ong·naba donga, ikode ma·sija mo, ikode YouTube team-rangsa ma·sia. Dake mingna an·ching joljol da·o copyright strike-ko niangskana mo. Ia copyright strike-ara maiana, ineming joljol niangskana. Deme copyright strike ine aganengon na·song ma·sigenok, saniba channel-rang maiba ong·ana, maiba ong·ana na·song ma·sigen mo, saniba channel-rangde dimo injajokna, maiba ong·jokna copyright strike ine a·sel inggiparang na·song knaengen. Deme copyright strike ine aganengon na·song maike ma·sigen, indiba angade an·tangni na·songna jeke ma·sio nang·na aganatenga, deme na·song knatimbo mo. Na·song video pangnan bon·e nibone, bon·e nija na·song ma·sija mamukoba, na·song video-ko pangnan bon·e nina joton ka·chongmotbone. Aganatenga, angni video ong·jamena gimikni video-kon, uiatgipa video-kode ma·sina bon·e nina joton ka·bo. Degimina, da an·ching joljol i·bana mo. Copyright strike ong·on na·song maiakena. Copyright strike ong·on, an·ching gipinni video-rangko upload ka·simsimenga aro ua nang·ko direct copyright claim on·gija nang·ko copyright strike on·jokode maiakana. Nang·ni channel-na bilongen danger ong·a. Copyright claim-de mamung ong·ja. Nang·ni channel-na effect ong·ja, indiba nang·ni revenue-kosa sel ong·aigen. Indiba copyright strike man·jokode na·songna bilongen danger ne. Bilongen danger. Indiba danger ong·oba baitake man·o danger ong·ana. Jensalo nang·ni channel-o ge·gittam copyright strike ong·jokode nang·ni channel-a bilongen danger ong·jok mo, danger ong·aha. Degimina na·song dike copyright strike man·mitingo na·song nang·ni video-ko mamung saloba den·e galchongmotnabene. Mainanoba uakode 90 days-na, na·song 90 days-na sengna gita nanggen. 90 days-na sengani ja·man na·song matchotani ja·man na·songko jeko bisong haida ua copyright strike-ko ra·galna nangoba ra·galgen, ra·galjade ra·galja. Jenara meke an·ching copyright strike re·angna man·engana. Man·na gita ningrana. An·ching gipinni video-koba use ka·enga aro gipin dal·dalgipa habibi software-rangko na·song uako maiakena software-rangko free on·enga, nang·ni link-o description-o on·enga aro mo, dike na·song description-o on·enga aro dingtang dingtang maiba dakgiparangko na·song on·enga aro gipinni music-ko jakkala on·sranggijagiparangko jakkalenga, uan dakgiparangko mitamde copyright claim on·gija direct copyright strike ong·aia. Degimina ian iako ningrae ma·siatna man·gen mo. Gipinni software dal·dalgiparangko na·song ma·siaba mo, software dal·dalgiparangko haru git tariani habiji video edit ka·ani dakgiparangko na·song nang·ni link description-o na·song mamung salo free on·chongmotnabene. Mainanoba nang·kode uan on·jokode maina binaba loss ong·genba mo, bina loss ong·genba angni software tarigipako angni link, na·ko an·tang brianchimbo brigipako na·a description-o, an·tang description-o na·a free on·jokode ua je tarigipa software tarigipanade bina loss ong·genba mo, uni gimin nang·ko strike ka·a mo, strike ka·ani gimin na·song dike dakna nangja, na·song dakgipa link-ko dike dakna nangja mo, uni gimin na·song maiakna nangana. Mamung salo biko on·chongmotna nangja, nanganode na·songni bia man·telja ong·ode na on·na skang ong·ode haida na·songni WhatsApp group-rang dongengen, WhatsApp number-rang dongengen, uano na·songni link-ko on·atbo, share ka·atbo, bisong download ka·china mo. Degimina na·song ian dike on·bo. Degimina na·song dike dakna gita man·gen. Na·song jensalo na·songni copyright strike mo, copyright strike ge·gittam ong·ode nang·na danger ong·gen, indiba ge·sa ong·ode nang·na danger ong·joa, mainanoba uako 90 days-na na·song maibagen. Sengna gita nanggen mo. Degimina sengna gitasa nanggen, dike sengna gita nanggen, degimina uako maiakena. Jensalo na·song copyright strike man·engon na·song nang·ni video-ko den·e galchongmotnabe, nang·ni channel-na namjoa, mainanoba den·e galjokode nang·na maibade ong·telaino nang·ni channel-na, aro demonetization ong·jaode nang·ni channel-na terminate ong·gen mo. Iakode na·song ma·sienga, na·song dike dakna gita nangja, nang·ni mistake ka·na nangja mamung saloba mo. Degimina na·song iakon dike copyright claim, copyright strike man·on na·songna email ka·na gita man·gen, bisongna haida na·song kema u·ina man·gen, anga dakjojok, anga dike ja·mano anga iako video delete ka·gen, na·songna angni channel-niko ia copyright strike-ko ra·gatbo ine na·songna na·a uako retract ka·na gita man·gen bina, YouTube team-na, degimina je nang·ko copyright strike on·enggipana uana, bia nang·ko nangnika ong·ode haida bia ta·raken ra·galnaba donga, ra·galjanaba donga, iakode ma·sija mo, 100% agana man·ja. Degimina na·song email ka·bo, bina email ka·bo ne, bina email ka·bo, bina jedakeba na·a dike man·jokode, ge·sa copyright strike man·jokoba na·a bina kema u·ina man·gen, kema ka·bo, degimina anga nang·ni video-ko dike jakkala man·aha, degimina dikerangba agana gita man·gen mo. Na·song email ka·bo bina email ka·na gita man·gen, degimina na·song bia haida bia namnika ong·ode, nang·ni agananirangko bia ma·sichaka ong·ode, haida bia ua copyright strike man·gipako bia ra·galnaba donga mo, degimina nang·ni channel-niko ra·galatnaba donga. Degimina na·song dike dakgiparangko daknabe, degimina iasan da·alni video-de, degimina na·song ma·sija ong·ode comment ka·e singbo, maikai na·song ma·sija ong·ode ma·sija, aro angni aganarangko ma·sija ong·ode ma·sija ine aganataibo, maikai angan, degen, nikang emo agana, angna bate bilsi dal·giparangde, angna bate nambate uiatna man·a, degimina angade da·o 19 years mo, 19 years ong·ani gimin on·tisa dal·dalgiparang 20, 25, 23 dakgiparangna bate angade on·tisa agan bitpatnaba donga, on·tisa uianirang down ong·naba donga mo, degimina na·song angni agananirango maiba ong·ja ong·ode, aro maiba dake angni agananirango agan setting ong·ode na·song comment ka·e aganatbo, maiba neng·nikani dongode aro ma·sija ong·ode na·song aganataibo, mamung ong·ja na·song aganataibo mo. Degimina iade angna skidapani gitasan ong·aigen, degimina da·osani video-ko nicheng ong·ode mo subscribe ka·na gualnabe, maikai angni gital update video-ko man·sona gita, degimina na·a Aro namnika ong·ode share ka·bo, like ka·bo, na·songni skaro mo, degimina na·song ian agantenga, degimina na·song dege dakna gita man·gen, na·song angni je step dege agana gita na·song dakbo, degimina na·songna simsakbo, na·songni video-rang copyright strike man·a, aro copyright claim man·a, degimina copyright claim man·ode na·songni revenue sen ka·gen, deba na·song copyright strike man·jokode bilongen danger, na·songni channel terminate ong·gen, delete ong·gen, demonetization ong·gen, ia mo, degimina na·song mamung uno tangka earning ka·na gita man·jojok, na·song monetization ong·ema tangka earning ka·enggipa ong·ode mo. Degimina sakantikon mitela, jamano gitalgipa video niaskana mo.